Hello, Sopiteho na bon, savin kalim na chibay ken bolin. Laijon to si Makona, tunin jong gospel message niyo, hat na sayutin, self versus Jesus. Hoiche o lhendiu ham, Sopiteho, NGAILHAN tin, tunia hi athim pumakain vet sa dehin. Mihim khat eho hin sungwa hi, eima satan keito pakai ti hi, hin sayutin. Jisukusan episem, kanung hinzuin na cross ki punin kanung hinzuin ti a Bible na say na ahile eho in eima kei pakai ni pisam ngai dam ailen ilung thima hi ni hung ke ho ta cho eima ni pidam leset nop sa na ho eva Bible ni pisam namit chu kitchen tu min ati cho nalung thim kitchen tu min aiman pi walam leset nop sa na de na kol dam na cross na put dam na nang ma chunga tai nang man Bible WhatsApp group dung ho a thil na post le a ya nang man na hin ho a na phat chom pi lo eima ki hin lo I Bible post a ki chai jing hidi a tulai mitam ta amala malung alung thim hin khu akimanon ama abo aki kho sa tawin akeima ni pi seam ta sangai chat awa lagawin pi seam rombungi chang som na tuma kitchenin zam sanin ati jo cross na kilen dham lechen anup sa no na kilen dham Sopiteho chingka sen pakai ni pisam hichata sangai cha to thanin lagawa ta san ngai cha na zolo na hin he ki ti jo hija cross hi ikipu jingdu nam Sopiteho ilung thimma Jisu Krista hin jinga hele I khan to du he Sopiteho Jisu Krista na ngai lu naw he milima ka ni bet sa he nage po nam cross chu cross ikipu pi bet sa ham Jisu Krista ta kalon khome alang khana ipi se bet sam leset op sa na to kichi ewanga chu chi na ki hen Sopiteho jingka khanin I tho ta I tho the hi Jisu Krista hin na hu pe hi ipi bol phat je ba ham pathin ngai lu na he Sopiteho pathin tu ni kho ai pe hi jing tho the ai koi the pathe bo be pathin ngai lu na he Jisu Krista bia hi e ho chon senin e khumai cho pathin lu han e chonga chu he Sopiteho I ten galon e ho hi chon sen ai thik diu pathin e lung set wa he Calvary cross a hong thi hi ibinanga tu chan ge ya he ikisan thailo ham Jisu Krista e ma chon sen ke hen be cho ama cross a ke put da cho pakai su ke hen ta e ngai lu de cho ai le to as salvation hu hing na hi itin ne ham Jisu Krista hin ta sana ko na I chon se na in sunung suna Jisu Krista hin kho di ta hin man tile lagau thing I chunga hung cho a pathin lo pine I chunga ki phonge Sopiteho hi je hin na ton sot in mun holai ni khan ham amos bungli chang son na sim palam to ding gon sopi mi tam te in I believe in God ati cho pakai su ka ta sana thil hon jong pakai pathin ta san ama wang mi lom chakhanin I obey God ati cho tu ni ve tang tu lai Christian mi tam ta hin pathin ka ta sane thil pha abol cho chon se lo piu cho ahim ama wang pathin nung azui zo lo na chon se lo pi ti mi phalem ka ti nei cho mai phavet hi chun ve tang alang khana ji lang ve le chon mi lom chakhat pathin nung zo ya mi tam ta khat lang ve lang pa ve le chon I believe in God nom ta le set nop san te hin khu a cho palo cho ya chu even chu thing zo lo na even nu thing zo lo hi cho van gol va na even hong thing zo lo de Sopiteho Jisu Krista van thaga omen in ki ve hoite ihin zo du nam I obey God til pathin nung zui ho hi Sopiteho min jong a sei set a chang sia hin khomang ho hi cho hi zin tu zan ki ngai to te tu sunin tunin ki ngai to te sopi na thaga hin kho holai che da ham kot za na che da ham elo kot jima na che da ham toy kot thum ma ta cho kot za pa hi lagau kot za pa hi nom ta hin khomang ho ata ta cho kot za chi ho hi cho kot jima ki chi to lo koi ma cha hi ja hi chalai van ga me chi na dio ha tu lai mi tam ta pastor evangelist holam kai tam ta ilam bai ta tun gel taw hi tu video kan vet cha na hin mi tam ten satan hin kalung thi ma het ninge iti mai the chu no Roman bungsolani changni vetang do not conform to the pattern of this world but be transformed by the renewing of your mind
then you will be able to test and approve what God's will is His good. Imi pawana thado pa chule nang ho tulai wa no le sit chon hin un pathin lung deilam hi chu aphala la theile phat cham kim hi pi hi hen he do thein dengun lung tha ke ngol lim chom puwin kain explain in Sopiteho tulai mi tam te in satanin ka lung thim het ham ti ai gelo cho ai poi satanin nang ma ne pattern he ri cho wa che mai pinem bol nung ham thil se na bol jeng ham hi chwa ko ne he ri cho hi ja the devil can't read your mind but he knows your pattern kiti he Sopiteho hai ten gelo te ka sei nom che ham tele nang man pathin hoina iga chewa hoina iga holi mo chana iga holim wang wa cho yung kileo tengle mi te ise se no maham ahilo le i office kai now ham elo ito na tham na wa i bol ngai ke bola e ma pattern cho i phone na wa che ma inop no ke vekit lap song ke nga ya hitia hin khonom ta ke mang elo lo gol hota ti a hi beri ki che ma zu ke dona hitia hin kho ke mang pa ma ke che a chu tingle tulai di dia gam khang to de taw te Delhi Mumbai Kolkata helo le mun chom choma emi te ho jong i hung khang to ta ben la sa na ho ti ho Delhi dung ho a hin mu ta ben hiti an nu me ho emi tam ta ho tham khat hi fi ho chap taw te na hin tong the ta ben hi cha kol ho jong kol ho ti cho Ritik Roshan ho banga amin thang ho ka ti hi pun tham khat la hen cha the ho tham khat hung popular je ho a lai la ho e ho no me ho halang e ho pasalo iga che ka thun mai ka lamba kol ho ki pa ma ki pa wa SOPI na Christian hin kho to chalanga naga lama hi chalanga rap song ho naga aga sa wa ho ila i khaso do na e mu chu di mo nam i ki won nong di mo nam gelin Sopiteho na ta sa chu pathin ho bung hitin he lo ham hi chu satanin he re chu hi chinu hi pa hi chalai na chin munir ka ko nen chalai kan tla chin hi chen hos ka gurgaon na chin ai lo le Bangalore la ko la ko na chun commonly kaban pang na chin hiti he so ke hi cho amuna hi Delhi hen lang hola hi jong le thil phalo I bol na mon hi chi satani na he so ke hi cho to Amazon AI ho khun Amazon thil iki cho no male hi chi technology de ya le advertisement hong ve ta to bang cho God Satan knows everything about our pattern hi ja an chu hi chu break bol nga e Sopiteho tulai I khan to naw hi la su naw hin hi ji hin Sopiteho ka tim no pi ham tele hingi I naw gampa ma ho di a hi ham til I naw ho inong ki kai zo te lo cho ina to ja Sunday ki sana sum ha mu chana e tulai tam ta hi na to restaurant hen lang hello le na to na lin ta mu na hi Gurgaon version kun so dung ha ambience mall dung ha sumtam ta Sunday ni yong off mu ji talo pi cho hichila a hen lang ai le iga ki hui la tingle pakai minin ki gel da ute Sopiteho I Christian hin kho naman hi adi poi Sopiteho thing pe nakin ka sai di cho di lo hai cho adi lo ne pi ham nang ma Christian khat khaina ti a nanu na pa SOPI sangam in langa ho ina che ta te ale nang duty na po off ng hitan pap dung naga che a hello le hichila la tulai dinga restaurant lin no pap dung bar dung ho la sa na tam ta min abol ta win hicho a no ta hin kho gi mang thei hello le Sunday ni a pathin thu sim jing ni kho a e ho nom ta kholai lenga I wa le wa party bol na ki mangta cho tulai di gol no bol na lam kalang ho hen lang kang pu pi hen lang hui lang mu na kang gui lang sai kul lang pa kham khana kimu to na dinga ki hui la ni khoda na imanu ta cho to a mele ho in e ho Christmas dunga le kobru langa hongkal to picnic bol da na do ta us to la hi ve na le hizi in paten ke ngai to te Sopiteho I pathinu hi iki ho khel ga mota tu lai hi amin mai me I ho pau hi di lo vai cho to a hi kain sei de hen hoi ta na ngai ven lang SOPI tu lai hi pi ham tile nangma gel da hi Jisu Krista hong tele hin la to ven ki umdem ga yelin mitam ta ka ho pin en SOPI Christian khat ki ha
pan ngam chin lo tham ai ti cho ai là tu ni khát à tu ni an cho pastor khát US pastor khát hin missionary khát hin a holim khát ka ngai cho ni se in 24 hours kum khát sung hin America pum pi tao zong le van ngam khát chai lu lo the ti cho bi ham we never preach pray and preach tao ding preach bolding e hon to ai ide bolding ai de so pe ham tele Christian khat hi ai le pathin thu chu pe ham lagao chem ja me cho Christian khat ka hi etia Bible isim nom lo le hoilai ta chu Christian ni hom ka hello he pathin nung ju i hom so pi te ho khoi tan ya lo te hi je hen ki ya lun so pi nang le ke hi ti al pha ne ho hum mo lo de he mitam te intu lai he episode am hobung kangai lui pathin kangai lun hobung kangai lui poi itiu cho na pakai su na ngai na hobung na ngai lu do wa hele ipi ki khit na ham pathin ho du ham ei ma ke ki changwa choi lo ding hilai choi Sopiteho pathinin tu lai hi mitam ta in ka sei hoi ten Sopiteho na ngayon tu lai hi Christian khat hi ho in na chi ale tas tu ni chu ki khop ni service anom jab he ho in a service ko anom na dinga i chu he poi Sopiteho hoi tan ki gelin nang le ke nup sa na ngai chu hi lo pi chu pathin thu angai ngai na nga ki sei hi poi Sopiteho hoi tan gelin nang le ke in tu a tunia hi pathin talen ei pi naon to church choir ho hilo le musician ho hi cho ei ma ho ki changwa choi na min ei mu the min ei mu hen ti na a ki bol nga i bol volleyball khel du he pathin wa zo ki su ki pa de ei ho ki pa sa de hilo pi cho nang na ki pa nga na chele na ball khel le Sopiteho hoi ten gelin we are going there to praise God, not ourselves, not to elite ourselves. Ta elo ho ki changwa wa choi na i chiu lo bi cho la i sa uzong le gel tang aninga chu ko ham khat na dong mun dong pa o mai le na sa dan ke khijeng na vet nom pa khat o mai le na sa dan ke khijeng chula pathin ninga i sa hom e ho dinga i sa hom la i sa ong gel tang imin isinwa pathin i wa choi ham abang loi tu lai loi le gol te am cho kala sa dan hi nga a he hi jenge gol te khat na sei ken ka sei pi ma ko ma chun Sopinu nga he hi lai ta cha pathin na de he angi na zo chun pathin ki pa he poi pathin lung thinga na sa cho mol mo ta pathin o na pi pa hi pathin wa choi nga o na pi pa hi thil sim zu lewan pathin awa choi banga nangin na o na ne pathin na wa choi pathin lo pi na cho changa hi cho pathin ki pa hi cho hizi hin ibol thei now italian hi ilam now ilasa now hi cho instrument play guitar ho keyboard ho hi display a denga annan la denga hi loading pathin awa iwa choi tingle ilung thimu so hal na denga pan sa de cho ithip now hi pathin za bol na aman ding mi impress bol na denga mi la a ki changwa choi na bol lo de Sopiteho izinam tile kolesia bungthum chang som ngi pi sem na bol na to zo seu pathin lo pi ne dangin pakai lo pi ne dangin bolun ki ti cho ahile tu la ya hi ithile bol lo se pathin lo pi ai bol bam I hope not mi wang cheta ayu Sopiteho hoina ne chi a ibinga na lungmong thelo ham ki pa la nong kile ham hingi church to service to nom na sa lo mai the hello mai the he English te ho banga hello mai the ipija hello ham agipana pat amita kibi I hello je ong hi ne beta ama wang pathian ho dingin nangwa ke go in lang chele chon pathian lampi pi an gon de Sopiteho hiji chun nang ho jong pathian ki yalin sopi phati a worship eti ting le hin sacrifice ngai cho kipi do ngai cho lung tho ne ya pathin ho a hele iki ho khel do he anoma no bi cho church service a
ngã golang phải ta là chỗ thằng anh sao à mi piong lung thim no mà cho na no mà nó bị cho abaya bay cho ama wang pathin ke pa sa ding worship and ball ting le khun ha hi cho aji cho pathin hi eo emotion ilung thima ke mo pa hello pi cho eima isunga ko na hong ko i reflection pa he ikido ngai cho keima chalai hoina kong hi keima nop sa nga kong ham hello le pathin lo pi na ke phone na nga i bolo ham Sopiteho hoi tan ji yalutin pathin hi alo pi ni it hi ham tile ilung thimwa pathin hi hoi ta lung tho nei lo pathin iwa chayu teng le a ho ten John bungli chang som ni le lia pathin chu lagaw a hin a ho ten lagaw le thuta a ho ding mong hi Sopiteho tu zanen tunin ki gelin pathin hoi ta an ho nam thuta an ho hinam na ho lo le lung se ten tu zan tu ni in ngai dam ki thu min tu ni ni khona nei na lai hi pathin in nangai lu nei cho nangai lu ja tu chan gya pha na pi na lai hi cho ni kho Sunday Monday a hum hello pi cho pathin in tu ni a pha nei pi hi Sopiteho eima ho WhatsApp Instagram ho chuting le inop no bol na nga pha nei ki pi hello pi ilagaw hin khoi kap ma hi cho idinga tu lai mitam ta lung ta hin khunom ta aman theina lai ham Sopiteho ibije amitam ta hi khusung wai nam sunga he pathin he palawa tu chan ngi ai thi ham izenem til satanin I pattern no her gam hita cho ku ki te hi hello le zomi te hi marte o tha do te hi hiti hin vai phe ho gang te ho hi hello le hichilang eimi se hi a chan dan che he tu lai di de WhatsApp group even a hele seyong sei no pon inam pum pi din mun hi ipathen ho lo hi di ta lo cho isum to yong thieng thei ta lo hi chala a hi inam sung vet le la se jing hi nam thu ka sei nom pon pathin thu bo ka sei nom hin iti le hinna lagawa hinna di ta ineiwa nangman tu zana nangman na Christian hin khu na ke gyal la pa hi adi lo dan hi ibidanga tu chan ya na ke he do thelo ham til satanin na lungthim chu block a ball hi cho tuni aken ka sei pi yong hin block na ball go so bidan ke khel nom lo ham hijia cho Sopiteho tuni ai sei nom pi ham til pathin lung de lam hol ma saw te chutile agilo pan ima ei lo zo lo de Sopiteho hije hin tuni ai topic ama sa pen pena cho self versus Jesus nangma na day na ngai chat nakibulit sa anumam a hilaw le Jesus Christa pathin lung day na mana chinumam Sopiteho hoy lai zo nakilhen daham cross na put daham a hilaw le lesion up sa na put daham kigyalin Sopiteho hichalai cho hin pathinin ka holim na kasay pin hin nalung thimin muchi ka tu na hi Sopiteho hung khan do sa hin lang nalung thimin lagawa ni tinin machal jingon lang nana to na tham na ba pathin pathai na bo jing han lang pathin somil he un Sopiteho government kham bolaw len ta in to na hi mai the ama wang tulai mitam ta hi amin mai maya Christian hi wa officer hi ucho insunga thil bol thei da hi neu ama wang insunga ki palan chamna thailo aji inam metile satanin inam pumpi wa he insung pi hobung pumpi a he diabolin muni pi ota cho efisha bungli chang som ni le sagi a khu diabol chomon or hi helun ati lai hin Sopiteho Calvary cross a Jesus Christ e ko now cho na cross hin ki pun lang kanong hin jin ti lai pa he Christian hin kho hi nom ta na thei po Sopite katin hi cho nom ta nang ma ina na du na ne a Christian ka he na ti thei poi Christian khat ne ya le na sopin hi na kompati in thu sei pe in nang man jong na chon dan action in vet sa in
Christian khat hen ikam le la ki se hen lang chani chon chan ki podo dha tele koi ingol bol ham nang ki ngol bol ham ki hon ingol bol ham pathin wang ngol bol thei poi Sopiteho hi je hin ho ini chiu zong le ei ma nop sa nang chi po te lung thim ki se mo ten hoi ten pakai nang ma tunin ho in thinga hong de ka hin ipi ka ki za do dham pasar pan ipi se pe dham chule a China ka sei nom pi ham tel mi tam ten zo a ka sei bangai pathen ingai luwin a hobung idei lo tabang for example a cho mi khat in SOPI nang kang ai lo ma zengin ama wang na jinu ka vet nom poi tulai cho pas golang khanin hunga khat cho alung se na ha ai in sung mi ho lung se ngai na mi tam ta hi tulai hi anu me nu le cho a vet nu ma hoi sa ye na cho ave nomen az anu pa zu don ngai thei cho az chanu bo alung se na anu le pa SOPI ve nom lo tam ta ki omita cho me hi zia hi injo athul ka sei banga cho pakai su ka ngai lo etia hobung ingai lu lo ipikana ham hobung ti chu ho ina ke sa hobung e poi ami te ai chu bible ai pi ke sem pakain hobung angai lu ti chu alu hi cho hi chelai ta hoi te NGAILHAN Sopiteho pathin ngai lut wa hele hingi ko ngai lut diu Krista hobung che ngai lut du he eima jong muntin gamtin nai to now Delhi Mumbai Bangalore Dubai munchom somai nawa air hostess ipan nawa galiko nawa volunteer hi hen nam sipai ho jong le amun muna pathin nam sipai hi mana chu damun kalu an hati umlo pi cho pathin hoi ta ta sana aman ato dinga ke to chume ama bo tu lai hi ivet che wal be se wa pathina ipan jingwa ito jingwa hele Sopiteho hoi lai umjong le chun gala to le umjong pathin na pan pi ai le alam pi de he hiji chun pathin sumil pautin ngai lut Sopiteho ina to invet sautin zat dang te kol holai umjong le i Christian hi na ho vet sautin ke ho hi cha hitin ki van the ka hi poi sam number za khala som la ko chang za khala khat hun na thu kanit jing na dingin thilsia akonin ka ke kang do ati lai hu Sopiteho gialutin thilse ibol no dingin e ho hen ilung thimin hin kho mangjingote tulai mi tam ta hi tulai khang tha te hen PUBG chicken dinner chiting la chat tournament i bol cho football sport Hoiche sport art sport water sport i bol cho me goal nop ki bol ne no ma anom so ama el tol goal nop an ki bol in ball now Hoiche sport en bol lai wa tam zo uicha ke thao te len zuong ga me te ding ga lu han te ding veng songa aksen te ding ti e ho e mi te tam zo mi cho tulai de pak ngai chiu jong le tham hat ga el tol te ding mi khat chu ga chou te ding hitia he Sopiteho hin khu hi umgam te in ila isa ozong angi ni mai maya khubbe ki beng ta bang cho kimballs ko iga khana le chom ha ta ging ki chai ta chuma ama ila sa na ba koi ma cha lung to kha ta lo pi chola ale ipi phacho ma ham sang som ni sumi su mang he videography ai bol na ho he ipi phacho ma ham Sopiteho memory ai ke koi ham a hilo le ila sa na ila sem mi lung thim tong khadenga ai bol ham la he nisim nisya he production ta cho koi pian la de kingai dham ki hello ta ama wang vogo spell holjin nilhum ngai lo zai on khopi kiti hola ilung thima to kha jing nalai chon jisu nung zui ding ke ga ki pantai ti hola lui ho mi thieng ho en anasim ho la ho he tu chan ya chul lo chume to anang chun nang ne ki hin la ga se go te Hoiche pen hi nilung thim tong hat te nang le inei lu mai the u cho atam zo hin tu lai ngai hi Gen Z generation a tu lai ya rap song po ingai in lungdei la ho ingai u cho Sopiteho hoi ten ki gyalun la ka hin sei le thu khat kan je be no min a chai na ngin asawe ne te hun
isopi pau maximin thang ahung phau lain sopi ka kai hung phau lain ka cross lampi an sa masanga la en sa ho cha nunga ho tam ta chu thimil di yong cho maximin thang ahoi wal besan o no nge in tin ka kai la sa an ho chu ting le hiti a hi ka kai hung ki sim phana cham khat wa ka cross lampi an sa le mi tam ta hung hlau chala alung na ibang last love song sa lo dam itiwa maximin thong na pau dan chu he kati amun muna chu cassette ani kinai la ya angai dan chu ka first letter tiloi tu chan gi ya minun hang mi thona tho jatam la kiti ho loi la he angai hin ama wang satan naw oi la hin sa teng le hin ilung thima he ama sa ka sei banga chun na lung thima ipi honging ma sa am pathin honging ma sa hi ve ta nup sa na kilim lan hi chung ma sa di chu Sopiteho hi je hin ilangai ho jong hi hoi te in pathin la ngai utin nam la na ngai jong la selanga pa ngai loin lap song wa hi te chanin in song hin hlau daw tin lap song hi ema kilung sit ki ngai lut na langa lap song khat omin ei pui chawai thei hi ti a lap song khat omin hi chowa ngai po tin pathin la in kitil kho tin ki ngai lut na khosung hobung sung ngai lut na theya pathin la ngai tin hitin kitil kho jeng te kati hi Sopiteho tunia chom cha hi jong le pathin thu sei naw thunei panza jane mal som pi han lang nang ho jong nitinin hin kho hi ki gel do kinun lang ki tha gel kinun lang ka Christian hin kho hi di nam ti lo nam ti hi mo nei pa mo pa hung pa kai so hung ting le a ho bung chu Krista ho bung chu ko ham e ho hi ve Sopiteho Krista ho bung chu van gama ilu te ni wa de sa na jala hong ki sei hin sei khial sei wal pathin ni ngai de mun tin i sei kha cheng ni mong la pathin aja jane mal som pi un tin mun tina ka sopi ka sangam sun tin chibai jan tin mang pha